Ovaj izgubljeni non-stop nešto piše, sprema svoju treću knjigu, govori mi da će se zvat Katastrofa, zato jer piše u strofama. Vi slušate novu pismu Šta je napisao. Meni je tata rekao da vrijeme ide puno brzo i da se zato voli vraćat nazad. Duja Špadi. Jedna mala vridno radi, u vrtu doma verduru sadi. Život svoj skromno gradi, mala sa nogama ka Duja Špadi. U moru liti vene ladi, bovane iz plićaka vadi. Voćem sebi lito sladi, mala sa nogama ka Duja Špadi. Ali duša je prava slika, slika i prilika od karika. A toliko bistra je, da ričima stalno akužaje. Ispizdi kak ante, sve one lišine, konje i fante. Ma jednostavno ima mot za udrit kapot. Najslabija baza koju izvalja, ima u ruci bar kralja. Samo noge su je kao Duje Špadi, a sve ostalo je na olimpijadi. Ma čudo, šta vam sve mala od života radi, sa nogama ka Duja Špadi.